umviriza rero w'agakobwa ushaka amahoro ukunda n'ubuzima bwawe marure gatatu wambiriye mu nzu nakubwiye ko ndokwiga nakubuki gusure no kuvuga mwese biri kubira bangani wawe niko bisanzwe bimeze kugira ngo mubane bisaba kuhindura idini uje mu bamuzima kumva ko ofene ndakubwira ijambo rimwe numva rikorera mu mutima maze iminsi myinshi n'ibihe byinshi nifuza kubikubwira en plus de ça narifuza kwicarana nawe nk'uko ntibyakunze ntaciye kure be ndagukunda kandi cyane nanjye ndagukunda cyane wow cyane c'est vrai. Plus. Merci beaucoup, merci définitivement. So, ndajoye kubwawe numva ntashaka kugutakaza mu buzima. Kubaho ntagufise numva umenga ni nk'ifi itari mu kiyaga. Ni nk'igiti kitagira amashami. Really? Yeah. Obe, giti cyo niwe. Uribuka ko wari uzoja ku present one? Oh, yes. Merci beaucoup, Kunyuza. Bien. Naho twabwira ejo nta kibazo? Oh, really? Yeah. Okay. Uriteguye? Yego nakibazo. Okay. Bon, nibaza isigaye ni kuinforma notre famille kugira ngo bazobe bari kumwanya. Sivyo? Ndaza ku papa, mama narabibabwiye. Merci. Merci. Nawe. Yego. Yani kinda kunywesha. Oh, sorry. Kandi ugabanya amapetisha. Bebe. Okay. Sheri ndagiye no gusangira nawe. Nanjye cyane. Kagutembe neza. Merci. Bon appétit. Merci.
Abe mama. Kumbe nitaweza kuroga. La wabuje niko kama mauze za kweli kije mshakuteka. Aisha mkobwa wanje uyu munsi ndashaka muteke imboga ngize hano musorori. Assalamu alaikum mama. Alaikum salama. Meze neza. Sister sava. Sawa. Karibu. Oh, merci mama. Yabakiriye. Ndashika. Numvise no kwigomeza mwikiri ku mutima wanje ndafise bishasha mu babwiye. Abana. Mama. Umusore aratevye kubabwira bivanye n'ibihe nyene ariko nta kibazo. Ariko ndanezerewe. Kandi cyane bafitiye bishasha. Umva. Munyumviriza mutuze. Mama kitwari kuri Sister. Ndagusabye. Abona nk'ukunda kwibaragutse. Wigirisha ibyo wigirisha. Mbanze munyumvirize. Mama. Jewe nyine ubona. Noneho wishe umuzungu. Ni imyaka afise. Mama nyumviriza kwanza. Mama nyumvirize. Mama. Sasa afite inyota yo kumva. Mama. Niambie. Mama. Yes. Nyarutsaro kumana. Kire no. Kabere. Mama. Ne. Munezero mbafise. Wa munezero ni nyabaki? Togera. Bro, Hey. uyu munsi byagenze gute? Ndanezerewe cyane kubwo ikiri muri jewe. Byase no Nico maze kwakira. Ubu tuvugana jewe ndafise umushiki. Wow! Hey! Umviriza rero akaburya mama. Tubarire. Mama. Hey! Umusheri wanje. Nando umukazana. Umusheri wanje. Bye. Umusheri wanje. Mungu kwa mtama. Biratiro umukazana. Umusheri wanje atandukanye n'abandi bakobwa mumaze kubona. Wow! Ni umukobwa w'amatayi, ni umukobwa afise igihagararo, umukobwa w'indero, yubaha mama. Ndazi umukobwa wake. Umukobwa atamuka abantu bose bakunda. Arasumta mataye? Arasumta. Niyo kundutira mama n'abashoferi. Gusa mama. Umwana atuje, umwana w'indero yarezwe, yavukiye mu muryango uzi kurera. Umuzoga yavuye. Ariko ndashaka ndabikura mu majambo mbishire mu bikorwa. Mama vuba shaka kumubereka. Ukorera umuti. Urashaka Ukorera umuti. Cyane. Mama wanje ndamubona. ejo ndasanga gusabye umubwire papa wanje bashaka ko ndabereka umukazana. Ari muti ugatevye gushika papa wawe. Ndaza arishima. Uzo yagahere twe turere bidakura. Koresha umwanya. Ukuri mushikire papa we mumbwirire azoba hari ndaringize please. Mama umunsi nzomuzana. Sister mukunda kuri zikisha uzomuzane gusa. Nzinduka nkagwera mu gatondo. Presenta muko ndikora presenta. Bazoko ni bazobakira. Ndashaka yuko vraiment muzomurika. Mama mumfashe vraiment. No munsi kwa kangahe? Wa gatatu. Okay, ndashaka yuko samedi azobanira. Ngomba kumufoma kugira ngo vuba abamenya nawe nyina ngoma bisaba. Kandi ndazi bizogenda neza. Koresha umwanya kandi mubwire ko tumubura dushaka no kumubura. Araza tumubone demayo wanje. Merci. Kuhaza. Sawa murakoze rero. Nizere ko bizogenda neza kandi
muzokira neza cyane ndizeye ko na papa wawe biramunezera kandi arishimye nzomurabira akantu k'ubwenge atahe nyine ameze azogenda yishima sawa wirinde we n'ibikuza inkomangazi we Ntakundi umutima. Mama ari. amangaye masengesho hanoze bya mama ko ntameze ubuze inkomangazi ugira nti Arumate hama. Ndakutiye nk'ishuje. inkoro nabaye None ukumviriza ndakutiye. sambari Uretse ko usigaye usa umusheri. umusheri kuva ryari Haciye amezi abiri araheze dukundana. amezi abiri yose nta kintu kimwe wari bwambwira Oya nari ndindiriye ndabikubwira uno munsi kandi ejo bazoja kumpazanta. kandi bise ejo nyene bazoca gupresenta ku mushiri wawe Ego. Ejo nyine bazoja kunyerekana iwawe. rero bafuna kuri bakamuzana hanyuma usasha aha uca nkamisha umuntu kweye aha ukuntu umeze utagazi gusa nzobanza nzejera nshore muga ibindi nabyo atazoduha mama yangu reka reka Nawe basha. nagufyina ubu ariye nzokwesha nziko muzihadahabe ngaha anje nzoteza gukwesha Basha nawe ntayabutse. ayafise Mengo ari umuntu ariko aradodora. uzamura ubone nk'abadodora peti Uronsa. Asha ariko asha Oya, jewe nawe kuko- yarabutse. ayafise aho n'isaha kuyiraha nyine inkwano basha ifungo zigwiriye apana kuzuranika amenyo ngahanya nahasha Ndabizi ko ukunda amahera wewe. ntakunze amahera nokundiye Mama yari wewe. Mwari wanyumvise rero. Uzonyica niba nako nshaje. Sheri sava. Nyamusaisha kidogo. Ndenzanya amazi kwanza manje. Nashushe. zanira amazi sista Mwana yakumva ngo wakingu. Wewe nako nshaje. sha Uzonanyica manje. wahi Ningane kama. turaho nyine benshi Merci chérie. Nako turakonje. Turakonje neza pe. irige wari kuraka Cyane ndapfuye babanje. hanze kweri Ndishimiye sanze muri ko muganira muhuza muryohera umuntu. Nuko Imana ibaha umugisha musigaye mukundana. Sha nimba hari ikintu musengera ndasenga kugira urukundo rwanyu rukomere. Murabona ko twa turi twenyene ni mwebwe mfise. Ndipfuza ko muzoza muganira muhuza muji inama hagati yanyu mufashanya. Ndabibasavye bane banje. Muzosubira ibintu vyo kuza muraryagagura. Sivyo Prince? okay Mbwire mama. Mama watuzaniye. Hani tumbara ngaho. Cyane musi sinaciye mu isoko cyane sana batari gutumbura nyine. tumbura Sinakundi ninda yawe wewe no hinjira. Ewe. mbira ko urafa Ni mwebwe. indira ndamuha Musangiye. uwo ni mukuru urawe kuntangana nije Kandi we niyo ndamuha mpamvu utavyibuha ukundinda. ahubwo dese niwe yanshutse Nega niyo Aho mpamvu kuntangana. utavyishe niyo mpamvu utavyibuha.
musangire umwe wese agira ibyo bintu. Ndamuha agapande. Ndamare. Oya. Atari. Ntushobora gusangira. Tendo. Ndabibona. Uvuga ibi. Nkunde ibyo uvuga nawe uribona kuza. Ibyo bintu musigaye muhisha n'ibihiga abantu. Deri wakoze iki? Mama nta na kimwe. Nkunde ibyo avuga. Ndabivuga jewe sindakabaje. Utamubwiye ndabivuga. Ngiye ibyo bintu n'ibiki. Twese nyibwire Derisa yakoze iki? Kubera ko musigaye muhisha. Hari ibintu musigaye mukora mukampisha? Wakoze iki Deri? Avise umusheri Derisa. Ivuze ndabishingiye. Deri, utafuza n'ibyo? Urafise umusheri? Reka gutinya rega ni nkuru nziza. Ego mama ndamufise. Ariko Aya mwana ntugire ikibazo. Ntugire ubwoba. Byose biva mu gusenga. Siko? Byose bituzobisengera bizogenda neza. Ariko nizere ko yubaha Imana. ego mama ndamukunda. Arankunda. Vuga n'umwisilamu. None mama ntiwambwiye yuko urukundo rutaraba ubwoko n'idini n'amafaranga siko wamanura. Ego mwana ndabizi nije nabikubwiye ko urukundo rutaraba amadini rutaraba amafaranga. Ariko bisaba gusenga cyane. Nukubifatira umwanya dufate igifungo twese uko turi batatu. Samedi tuzirikwa ngaha dusenge dufate igifungo tubisenge tuvyereke Imana. Jewe ivyo bintu vy'amantuze ngo vy'amasengesho y'ibifungo aho sindimo n'ukuri. Aho aya muzigwariza kabisa. Ibifungo nirirwa ntariye jewe. Aha. Kubera ko uvuga ngo uzofunga twese tuba turi ngaha. Bya bintu vyawe byo gukunda inda. Samedi asha n'umunsi wo gusengera mushiki wawe. Ikikoko tuzofata cyo gusengera urukundo rwa sheri wiwe nawe. Wavyumvise ivyo wigira byo gukunda kurya. Samedi nta muntu azoga tuzoteka aruko duhejeje gufunga amadufungura. Mama ivyo bintu vy'intuze ngo ugomba umutanye. Kibe ntiyahora akora je ntuzombaze ikintu nakimwe. Azi ko hariho yateye kagira byose ngahaye. Ivyo je muzimenya sindimo kabisa. Ivyo wamutanga ubizi je ko ivyo ntabikora. Abe vyo nzomenya uko ndavyikora wenda kuze kutenye ibikoko. Woroherwa no kurya gusa nta kindi. Wamico nco ndagukundira. Ntunci intege. Urampanura. Hama reka ngende gushira ku meza ufungure turashonje. Mama. Okay, najereka nishanje. Duhereze utuze Gusa mugeni ngo baje numva nisonze. nawe. Bano byo kugira hanga. Nyaruka nizojana hano umuntu yiriwe. Nigi. Karibu mume wangu. Asante. Meze neza. Sana. Okay. Pole na kazi. Asante. Habari za siku? Nashukuru Mungu. Sijui hapa nyumbani. Hapa nyumbani tuko sawa. Haya. Mume wangu pole na kazi. Asante. Oh, asante. Ni sawa, tuliwa neza, neza. Echo urohe boko kazinye. Nakavyumva. Umugabo nuko nyene. Be hano. Gacire kari kesha bana kuda.
abana barangene baratunze. Aisha karibu. Aisha araruhutse gato. Rukumane wewe wari he? Rukumane. Aho uzi n'amakuru. Ubiducinye buce. Hey, mufitiye gishasha. Muzane za nkuru za. Chana na story. Si story. Ni inkuru ya ve. Imeze gute? Rukumane wawe. Yakuze. Agira kuzanire gishasha. Nyabaki. Ayiwe. Kubijanye ni. Afise gishasha. Yadutemwe bishasha na mushiki wiwe. Twe twatwenza turakumbagana. Rukumane. Yaciye yuko. Afite umukunzi. Rukumane nyene? Cyane. Wewe wanje canke wahanje? Cyane rwose ubyuzi ujya wahora uvuga ngo ntakura. Urara yakuze. Afite umusheri. Yanambye ngo afite ngo afite amataye. Ebana ngo ni mwiza. Ariko ngo ntasumba namwaje yasumba jewe. Anavuga oya asumbira mama. Ariko ngo ni mwiza. Ngo ntituzogana. Sawa. Kenanje. Eka nzobira. Yakuze. Sawa. Yakuze uzobibona mutaha. Yangiye ngo ndabikubwiye. Oh. Ni vyiza cyane. Seri ejo nyene ngaramutuzanira kumutwereka. Ni sawa. Ejo. Jewe nibaza yuko ari isanze. Gusa jewe n'ivyo wokora vyose. Ni wewe n'umukobwa wawe. Ntugire ikibazo mutama, jewe ndabibona. Bimere neza. Kugira ngo umukazana wacu ntazodushije mw'ijuru. Nta ngorane n'imwe, wewe uzokira gusa kuduha, Amafaranga. Nta bindi. Nta ngorane. Nuko turayafite. Umuhungu wanje mbone ko ibintu bimeze neza. Cyane rwose yaje aryohewe gute? Afite uwo munezero. Karaka. Tukaza kubinyibwirira nawe nyene. Abikose ndira ko ari kubarera. Sawa. Hama sheri wanje tugende ndagutegura utuzi woge. Hama ndagufungurira. Sawa? Sawa no kurohana rindusha reka tugende. Tugende. Ash. Mugari iyo nkuru mayi. Tuyembere. Oyeme. Hanyuma bebe. Yes. Iyo nkuru mayi. Hamwe nosanga ariyo by'ukuri. Ego. Nta kinyoma. Cyo umuhungu wanje nzomukorera ibintu. Hamwe no ngaha muri quartier bavuga ati no muhungu wa Karimu. Kabisa. Nta kintu azokora kugira ngo ndabemeze abantu. Cyane rwose nariga muri quartier batuje. Kora amateka. Umveza rero. Nuvuze ko azoza Ejo. amafaranga arahaye. Ndabaha amafaranga akwiye ayo mwifuza yose. Mugende nyimba mugura ukuguru kw'impene, nyimba mugura ukuguru kw'inka, nyimba mugura impene, nyimba mugura inkoko, ibyo mushaka mugabo azotavuga ati mvuye kwa Mutama. Cyane. Uravyumva? Cyane rwose. Mutama amahera ndazi turayafise. Nukugura ukuguru kw'inka, apana kw'impene ni gutoya. Kugira ngo nawe muri quartier bashikirwa ameze ko kwa Mutama hakozwe urubanza. Yabemeze. Agera umuhungu wanje yambwiye ngo usupusupu. Kai na bukwe. Ayo usubiye ko umuzi urazongoza ibintu. Bakazokunwa. Arizunguriza imbere ya muzaye. Noca niyica. Reka.
Oui mama. Wa mushitsi wawe ntarashira. Oh, twavuganye agira ashike mu kanya ariko araza. Yakubwiye ko ari kaza. Yego agomba ashike je pense. Sawa reka tumubwire. Ndibaza ko yakurikiye. Oya nta kibazo ko yafashe déplacement. Sawa nawe. Niko ndamubwira. Kwanza mmenga acha mamaga. Allo baby. Ça va. Oh, wamaze gushika? Yego. Sawa, ndaje gutora. Sawa. Sawa. Mama, umushitsi arashitse. Oh, ni wa mushitsi wangu. Yego. Karibu mvuge meza. Ni twashirire hejuru. Okay. Karibu kandi. Merci. Ndabona watuzaniye umushitsi. Hanyuma yumve yisanzuye. Ntagire ubwoba. Aha ni muhira. Murakoze. Hama papa. Uyu ni wa mukunzi nababwira ko nzobereka uno munsi. Ndamukunda. Niyo mpamvu nifuje kumubereka kugira ngo mumumenye. Rero ndagiye ko namushikanye ngagira ngo abone umuryango wanje. Mama Aisha rero kugira ngo abone umushitsi. Aisha ni hano reka ndamuhamagara. Aisha! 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 Abe mama. Wa hano uramutse umushitsi. Sawa. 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 Bro. Safi sister. Meze fresh. Welcome. Bro, wani wademani wanjye bakuteka. Ego. Ni mwiza. Merci. Sawa ndabibona.
Latese. cyane. murakoze bebe araba muzimana umushitsi Sawa nta kibazo reka ngende kuraba acu ndabazanye. oya mama reka ngende ndabyizaniye sibyo hari ikibazo Nta kibazo. gusa isha ishobora kumurekeza Nangora njya. Muko kana mahoro. Mazamira bakomeye. Oh, Yesu. Yanyishuriye. Yanyenda yose. Yaramariye ibyaha. Atumanerade. Mukobwa karibu iwacu urisanze mama umuhungu wacu turamukunda n'umwana mwiza uyu ni papa wiwe nanje ndi mama wiwe nkuko yabikurikiye hariho murisanze Merci beaucoup. hanyuma sinabamenye izina muba mwitwa bande Doyezu Delice. uvuze Doyezu Delice. Delicia bisigura kuri umukristo wallahu akbar umviriza rero wagakobwa ngaha munzi wanje kwa muzee Karimu cyo nico akunda ahubwo kubw'ivyo ushaka amahoro ukunda n'ubuzima bwawe marure gatatu wambiriye mu nzu yamutama makoni tetwa sinkavuge ngo mvuge ndiko ujya mwana twari kwanza tukamumviriza umva navuze ngo ziba sohoka umvire mu nzu wari waje ngaha n'ubumini ngo uje ngaha kwa mutama Karimu ako sinumva ningene umuhungu wanje yumviriye kuza kurondera agakobwa nkako ico nico akunda ariko papa kumana ibi bintu nkoreye ni ibiki ese umwana wanje ntiyaza ndabigenza gute ariko mutamurambye akaza uramenya iby'umubyiza jewe mama wiwe ntushiremo ese umuhungu wacu ukuntu yari umwana mwiza none ngaho uramuhemukiye ese umukunzi we ko yamukunze uramuha uyundi umviriza we nawe sinkavuge ngo uvuge tetwa ngaha mu nzu nije mfise ijambo rya nyuma mvuze mba mvuze sinisubiramo ubaze hose banyita muzee Karimu avuze abavuze Yanyenda yose. Yaramariye ibyaha. Atumanerade. Reka mama nizinigeze ngahaye nawe bazenda kwandanye wese. Cyane nakubari ibijinisi bimuze mubiha uzu bihamushika. Oya, Je ntizigoye, zo izo nukucisha ibi bintu by'ibikoboyi muba mwambaje. Kwanza mushika ko ayagiye he. yagiye kora wa musheri wiwe we ntavyo yari yakubari bikawusheri wiwe Izi sana navayo. je byambara Ibi bikoboyi bigumye uko ndabirendeje mushika baraza kubimesa. Je nta ngufu nifite.
erega burya ujipo yari yambaye bugufiya burya hari igihe twomuhanura ugasanga arabuhebye. Umviriza navuze sinivuguruza. Twari kubanza kuyaga. Yewe umva sinshobora kuyaga n'abakafi ngaha mu nzi wanje kirazi. Uravyumva neza? Hari igihe ugiye mwana byari gushika ko nta mumenga n'umwana yitonda tukamusigurira ugasanga burya buzi yambitse arabuhebye. Kirazira. Ese umuhungu wacu umukafiri mu rugo iwanje sinumva n'ingene umuhungu wanje yiyumviriye kugenda kurondera agakobwa nka kariya. Dokumanura mukira gute? Ziba. Simvuge ngo vuge. Nejo bundi. Mvuze mba mvuze. Ico gitahure neza. Allah. Nimaze kumbaza. Jewe hanze ndavyikura. Ndebye wawe je navuze hani mu rugo wanje. Mvuze ntawusubiramo. Mama, papa, mukuzi wanje yagiye kumubona. Adasoa. Wazo ya mshini. Aliye mama. Badasoa wewe mwana. Soa warango ya mbona. Ujya papa wanana hamwe. Jewe nako ntagize. Namubwiye ati reka umukazana tuzamuhanura. Ujya utsipo azobureka. Umviriza. Nguye. Umviriza. Rokumani. Nije namwirukanye nga mbega ni igiki cyagutiye kwiyumvira kugenda kurondera umukobwa w'umukafi. Mu Isilamu wari waboze umukobwa w'Umuyisilamu kazi w'indero yaretswe. Papa, kubera iki mushaka kumitiramo? Kubera iki munyinjirira? Sindiko ndabitahura. None kubera iki sindiko ndavyumva neza? Umukunzi wanje mwamwasiki. Kubera iki mutabanje kumbaza? Ndabasabye musigurire vraiment. Nagashwimwe nakirukanye ngaha. Kunzanira agakobwa ngaha kubumini. Ibisusu ngivyo aje ngaha mu rugo wanje kwa Mutama Karimu. Uranzi jewe. Kwa Mutama Karimu. Kubera iki mwamwirukanye mutambaje jewe? Wewe. Wishe icubahiro canje. Ndiso muga nturamenya wewe. Narakuvyaye muga nturamenya neza. Uravyumva Rokumani? Narakuvyaye muga nturamenya neza. Jewe ndenze uko uvyumvira mu bwenge. Ndiso umugabo. Hari ibindi ishusho je mfise utazi. Uravyumva? Papa, iki kibi munkorera sindiko ndagitahura. Kubera iki? Papa ndabasabye. Nimba ari cyana nakoze, basi mumbabarire ariko mureke kunkorera ikibi nkiki. Kubera iki muriko murabingirira frere? Jewe no fumanfa muga nkagwanira icubaro canje. Ihangane mwana. Uravyumva neza? No fumambura vyose. We nakuroshe ndushe mugabo no kubura hake icubaro canje gitakara. Uravyumva? Hako ni icubahiro c'Imana. Ara gitakara no kubura we. Ushenze. Umviriza papa. Nyimba ruko ubishaka reka bibe nkuko ubishaka. Nyimba washatse ko duhiga reka duhige. Ariko